صوم رمضان, Рамзан мархех къаьсттина и перз хилар, массо а агӀор цунах лаьцна эр ду вай. Цуьнан хьукма. Рамзан марха тӀедоьжна ду бусулба стагана, зудчунна а, 15 тера ваьлла волчу стагана а, цкъа ламаз доьхна йолчу зудчунна а. И тӀедоьжна хилар Къуръано дуьйцуш ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннато, цуьнан хьадисаша дуьйцуш ду, бусулбанех массеран ижмаӀ олу цунах, барт бу, и марха перз ду аьлла. Цхьа а бусулба стаг вац юкъара ваьлла, и марха Рамзана перз дац аьлла. Масала, Къуръано бохуш дерг цуьнан хьокъехь и тӀедожош хилар Делан дош дуьйцур ду вай. يا أيها الذين آمنوا, Дала вайга, ийман диллинчу нахе беш кхайкхам бу, хӀай ийман диллина нах. كتب عليكم الصيام, марха кхабар тӀедиллина шуна боху Дала. كتب боху, فرض, тӀедиллина шуна боху ду. كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалхарчарна тӀедиллар санна, шуна хьалха дӀадахана долу умматаш, шуна хьалха дӀабахана болу пайхамарш, цара кхаьбна и марха царна тӀедиллина хилла и. Вайна санна тахана цуьнан куц, массо а ма иштта хилла ца хилла ца хаьа, ну, марха цӀе йолуш долу хӀума цара лелош хилла хоуьйтуш ду Дала. Царна тӀедиллина, шуна тӀехь ду шуна. ТӀе хӀунда диллина аьлча, Дала тӀедиллар бахьанеха цхьа бахьана дийцина, لعلكم تتقون. Шу шех кхоьруш хилийта. Мархано Делах кхерарехь стаг сов воккху, Делах тешарехь сов воккху, цуьнан ийман сов доккху, хӀунда аьлча баттахь ша Далла гуш вуй хууш, ша Делах тешаш волу дела, Делера мел беш, и марха шена къайлаха дохалур долуш шена доха а ца деш, Делах кхерарна, и Дела шега хьоьжуш вуй, цунна ша гуш вуй хууш стага марха кхоба леррина, къих ларлуш, Ӏеса хӀуманех ларлуш. Иза Делах кхерар ду. Далла Ӏеса хиларх кхерар ду. Оцу мархано тӀаккха и бутт чекхбаьлча, и бахьана долуш, иштта Делах кхоьруш дӀавига там бу и стаг. Оцундела тӀедиллина ша боху Дала и марха шуна пайденна. Далла цхьа а пайда а бац цунах хуьлуш. Вайна пайда бу, вай Далла гергахь ийманехь совдовла. Иза Къуръан тӀера цхьаъ ду, кхин делахь а и тоуьйтур ду вай. Пайхамар аьлла дош, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀедуьллина хилар, и ваджиб хилар бусулба нахана. Цунах дерг эр ду вай. بني الإسلام على خمس аьлла гӀарадаьлла хьадис ду. Бусулба дин пхи хӀуманна тӀе хӀоттийна ду, пхиъ бӀогӀам болуш ду. Пхиъ гӀортол йолуш ду и бусулба дин, пхи хӀуманна тӀехь лаьтташ ду. Дуьххьарлерниг شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ бен шена бакъонца Ӏибадат дан а, лолла дан а Дела ца хилар шахӀадат далар ду. Бусулба хуьлучу хенахь керста стаг. وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад цо ваийтина оцу АллахӀа элча хилар тешалла дар ду. Иза дуьххьарлера цхьаъ ду оцу пхеннах. Дела цхьаъ вар, шолгӀа вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ваийтина хилар къобалдеш, цунна шахӀадат дало дезаш ду стагана, ша бусулба хиллехь. ШолгӀа, и бусулба дин шена тӀехӀоттийна бӀогӀам боцуш йиш йоцуш долу, царах цхьаъ дӀабаьккхича бусулба дин талха а телхаш, духа а духуш долу, وإقام الصلاة, дуьззина хуучуьнгара Ӏама а дина, ламаз дар ду, шен хьукъукъашций, шен ваджибаташций. وإيتاء الزكاة, кхоалгӀа, ша закат далал даьхни долуш велахь, хатта а хаьттина, шена ца хаахь, хуучаьрга. Муха даккха деза, хьанна дала деза, мел даккха деза, муьлхачу дохна тӀера даккха деза, аьлла, закат далар ду. Закат ца луш хила йиш яц бусулба стаг, цуьнан нагахь санна аьтту белахь. Закат дала агӀо елахь. ДоьалгӀа, وصيام رمضان аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Рамадан тӀебеача цуьнан марха кхабар ду, тӀаьхьарниг пхоьалгӀа, وحج البيت, хьаьжин цӀе вахар ду, аьтту белахь ду иза омарехь цкъа. Массарна тӀехь дац. Эццахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дин шена тӀехь лаьтташ долу пхи хӀума дуьйцуш, бусулба дин доцуш йиш йоцуш долу пхи хӀуманах цхьаъ Рамзан марха кхабар ду аьлла. Оцунах вайна кхачо ю, иза ваьш кхаба дезий, ваьш Далла оцу марха кхабарехула муьтӀахь хила дезий хаьа. ТӀалхьат Ӏубайдуллах бохуш волчу стеган кӀанта дийцина хьадис ду: أن رجلا سأل النبي, пайхамаре цхьана стага хаьттинера аьлла. صلى الله عليه وسلم. فقال, стага аьлла: يا رسول الله, я РасулаллахӀ, хӀай элча, أخبرني عما فرض الله علي من الصيام. Дала суна мархех тӀедиллинарг муьлхарг ду дийцахьа аьлла. Муьлха марха ду суна тӀедиллинарг, мел ду, муьлха бутт бу аьлла. قال, пайхамара цуьнга аьлла: شهر رمضان, عليه الصلاة والسلام, Рамзан бутт бу-кх хьуна тӀебиллинарг, и кхаба везаш ву хьо. قال, стага юха аьлла: هل علي غيره, и бен кхин буй суна тӀехь ца кхаьбна ца волуш, важиб болуш, бохург дуй. قال, пайхамара аьлла цуьнга, صلى الله عليه وسلم: لا, кхин мархийн бутт бац хьуна тӀехь, кхин марха а дац, إلا أن تطوع, суннат ахь ца кхабахь, суннат марха. Суннат марха шортта ду, масала, оршот дийнахь, еарин дийнахь марха кхабар ду, бусалбанийн бутт юккъе боьдуш 13, 14, 15 олуш долу, и кхо де кхабар ду. ТӀаккха Рамзан бутт чекхбаьлча кхобуш долу шаввал беттан ялх марха а ду. ТӀаккха гӀурбан бутт олу цунах, хьаьж де бутт бу иза, Зулхьиджа. Оцу баттахь исс марха кхабар ду хьалхара, уьтталгӀачу дийнахь, гӀурба дуй, оцу дийнахь марха кхаба мегаш дац. Иштта суннат марханаш ду, уьш ахь ца кхабахь, перз долуш, важиб долуш Рамзан бен дац аьлла цо. ТӀаьхьарниг бусалбанехан уммат, бусалбанехан барт бу Рамзан баттахь марха кхаба дезаш хилар. Цхьа а цуьнан дуьхьал вац. Хилахь кхераме хӀума ду и. И барт бу церан, иза ислама, вай бусалба динан арканех, коьрта меженех цхьа меже ю хирг хилар, я йолуш хилар, барт бу оцу бусалбанехан. Бусалба динехь Ӏамо а ца оьшуш, массарна а жима волуш дуьйна хууш ду и. Цунна Ӏилма Ӏамо а ца оьшуш, хьуьжаре ваха а ца оьшуш, Рамзан бутт перз буй хаа, чохь дуьйна. Бабас, дадас, массара дуьйцуш ду и Рамзан кхаба беза, и перз бу, вай ца кхаьбча ца довла бохуш. Иза бусалба динах цатараллица хууш дерг олуш ду. Оцунна дуьхьал ван ца мега стаг. Цунна ца хаьара аьлча бехказа вац и. Ламаз санна ду и, хууш ду массарна а. Цундела оцу мархин инкарло йина стаг, Дала и тӀедиллина а дац, и ца кхаьбча а волу бохуш стаг велахь, иза كافر مرتد عن الإسلام, бусалба динах дӀаваьлла, цунах дӀахаьдда кафир ву боху вай Ӏеламнаха, вай бусалба дино. ТӀаккха и Рамзан бутт перз хилар маца нисделла аьлча, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатахь волуш, оршот дийнахь перз диллина тӀедиллина а ду и. Ши буьйса яьлла хилла ШаӀбан беттах. ШаӀбан бутт болабелла ши буьйса яьлла, оцу шолгӀачу буьйсана чекхъяьлча оршот дийнахь перз дина а ду и. ХӀижрат дина вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шолгӀа шарахь. Иза вайна хиъча дика хаам бу.